te nahoj Demeta. Sest mu ladnju tomu ime. Oh my god. Lič malo SoundCloud rapper. Lič malo SoundCloud rapper. Lič malo SoundCloud rapper. Lič malo SoundCloud rapper. Pressures, bro, fucking free week. Pressures, või mine nahu siin. Pressures, no ma ei tea viiest viise. Pressures, inkognito peale siis. Okei, see on päris huvitav. Või kui ma kuulen kuskilt neid, ütleme, tänapäeva sellised noorte tegijate lugusid, siis ma alati nagu üritan nagu sealt mingisugust seda teemat, storyt nagu välja nuputada või aru saada, millest nad räägivad, aga ma kuskilt lugesin, et tänapäeva noored vist vaatavad pornot päris palju internetist ja Prääsers peaks üks vist selline pornokanal olema, kui ma nüüd ei eksi siin temaatikaga, siis on vähemasti lugu nagu räägib mingist asjast nagu reaalsest asjast mitte ei aura niisama. No jah, lapsed ja porno. Shote nelen nagu sinu ema kui kuulis et sa autist. Ära lase palun, ära lase pane suu kinni fucking pacifist. Algus oli palju tõotav. Shote nelen nagu sinu ema kui kuulis et sa autist. Ära lase palun, ära lase pane suu kinni fucking pacifist. Okei. Nagu ja ütleme nii, et sellel lool nagu mingid munad nagu on isegi olemas, et ei ole nagu mingi väga hull nagu mõmin. Sul lendamiseks odav Ryanair, meil Apache kopterid, jah. Väga nagu aru ei saa, millest täpselt käib jutt. Nagu mõned fraasid on nagu selged, mõned on täiesti arusaamatud. Ilmselt peab lugu vist väga mitu korda kuulama, et nagu sellest kogu kontseptsioonist aru saada nagu, või tervikust nagu pihta saada, et millest kurat käib jutt. Käisime satsiga humana, suutsime kõike me lubada, sõitsime majaka, suitsunen tuba ja muidugi kurat, me liigume juba, su sula on tervislik minuga, nagu basiilik mu pilsa peal. Ütleme nii, et see on nagu siiamaani esimene võibolla selline kõige tõsiselt võetavam lugu või see mulle täitsa meeldib nagu täitsa tõsiselt. Legendaarne ülesehitus, nii-öelda see räppimise vorm ja triolid ja kogu see rütmiehitus, aga tekst on aru saadav. Ja refrään on ka selline, nagu nad praegu on. Hästi palju kordusi, aga samas nagu salm oli täiesti okei selles suhtes, et vähemalt sai aru nagu tekstist, et seda peab veel kuuluma. Ma tahtsin teda käte koju kanda, aga tahmas peaga hoopis võtsin ta sõbranna. Palu vabandus, ma olen pahandus, me vist ei klapi nagu tõniste ja rahandus. Me ei klapi nagu tõniste ja rahandus. Üks hea võrdus oli ka loos. Mõmina räpiga on see teema, et nagu minu arust seal on kuskil on mingisugune selline piir. Nagu, ta kõlab nagu mingisugune selline kuskil magamist taas, proovisin natuke räppida. Ei tulnud välja. Ma saan aru, et praegusel ajal tehakse tõesti enam kodus magamistoas ja pellikus tehakse musa, kuidagi suvaliselt sul on mikkeri arvuti olemas ja helikaart, et sellest piisab, aga ma soovitaks küll nagu väga tõsiselt just nagu nende luudane see produtseerimise ja selline nagu kõlapool nagu üle vaadata, sest see võib muidu selle võibolla kellegi peas olema uudse ja hea idee nagu väga ära rikkuda. Millest ma arvasin, et see tuleb järgmisena, see väike pede. Luud pihkud tubak korda, mustus putsi prügi kasti, kinnus hästi. Luud pihkud tubak korda, mustus putsi prügi kasti, kinnus hästi. Luud pihkud tubak korda, mustus putsi prügi ja luudab pole teelt vaja, jah. Kui sul on talu ime, jah. Luuad võid täna hoidemata, sest mul on nüüd talmu ime, jah. Oh my god. Ja väike vedes. Ei, selles suhtes nagu olmelised teemad on, see on nagu jumal okei. Et ma ei tea, võibolla seal väikse pede praegused ambitsioonid ongi lihtsalt teha netis mussi, keda kuulatakse kuskil napsuvõtmistel või popsuõhtutel. Kokaini, insuliin, sul topsis pimmel kote, insu naise, ka mul oma tilda sinu juurest ära viin. Xanax on fam, Gucci mu bränd, igarede pidu, pühapäeval glam, kui siin see häirib, ime mõni nem. Selles suhtes siin loos on väga midagi nagu uut ei olnud, et narkoteema on kogu aeg nagu populaarne teema räpis olnud ja
minagi omal ajal, kui ma oma esimesi lugusid tegin, siis ma räppisin teemadest, mis nagu liiklesid hip-hopis üldiselt ja millega ma võib-olla ise kokku üldse polnud puutunud. Nii et nagu flow ja räppi poolest võib-olla see lugu nagu selline kõige lahedam siin nendest ei olnud, mida ma nüüd siin täna kuulnud olen. Elu võtta tabletike, neela see alla tabletike, see pärast on mul palju parem olla. Tabletike on ainus asi, mis mind elus hoiab. Tabletike on ainus asi, mis mul läheb korda. Ei tea, mis tabletist siin täpselt jutt mõige käib, aga siin tahaks nagu öelda, et kurat võtaks mehed. Nooruses just pole vaja neid tablette, et saate vanemaks, siis on teil neid tablette vaja nagu reaalselt. Noh, võtke mingi teine seisukoht või räppige millegist muust. Kriminal, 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 yeah. Kriminal, kriminal, kriminal. Tänapäevaste biitide juures ja soundide juures on minu arust jube oluline see, kuidas kogu see asi kõlab. Ma olen aru, et see on selline kodukootu värk, aga see on mind isiklikult esimese asjana õudselt häirib. Aga muidu siin nagu sõike flow ja beat ise juba oli nagu täitsa palju lubav, et esimeste harjutuste ja proovilugude kohta ma arvan, et päris hea tulemus. Ei jaksa siin kuulata, aiga siin tuhlata, miks sa mees räägid nii palju? Chillides istun ma kõrjal kui paike ja sööma siin kellatud vilju. Skämmärdan netis interneti peitis, kui kohtume tõmman siin tillist. Härras mees naistele uksi küllä vaba, ei saa minna osmus lilli. Ja... Selle loo puhul minu arust nagu... Kaks asja, mis omavahel kokku nagu ei haagi, on nagu see, selle tüübi nagu see hääl ja kuidas ta nagu räpib ja siis need sõna nagu, et olen tuus mingid. Kuidagi nagu ei ole usutav lihtsalt. Kui ma olen siin järjest nagu nii palju neid laule juba kuulnud, siis nagu praegu mul on sikku tunne, et kõik nagu tüübid nagu teevad mingit ühte sama asja, et igal juhul peavad need mingid trioolid peavad seal salmides sees olema ja kuidagi liiga ühesugune on kõik. Võib-olla see ongi okei, et sa teed lihtsalt neid lugusid, mängid, kuulad, keegi kuskil kuulab ja kogu aeg tuleb uut peale ja ilmselt see nii ongi.